Arakan Rohingya Salvation Army ibár kurbani mujaheda tuáñra ki siníba? Tuáñra górot mare sirif duiyán din perecani, tinnán din perecani aile tuáñrar húñc háraf óilo tuáñra. Aziya musolsol 9 bosór foijjonto manúic iín keéngorí táker, keéngorí hár? Tuáñra báiffa né? Abu Ammar Jununir sáte buzurg ókkol, muháddis sáb tará, tarár umor, tarár boyosor só, Allah taala taráre ilacor bondobos keéngorí der, tarár aramor bondobos keéngorí der, tarár hána bondobos keéngorí der. Ar báin, zará furaibílle, zará kucíc gorér, tará hótom ói zargói. Ki zindigi bosórolla tái faribó niki? Honikka tái no faribó. Ibá hók de kiyólla hoiddé, mar báin ól, aziya ibáre beggúne kucíc gorónor fore yó furaibílla tará furai giyói. Yiánolla buli añí barbar ibár jomat ibár kiyólla zikir gorí di. Mar báin ól, Allah taala tuáñrare akkol diyé, sóiyi de golot siní faron no ni? Ítalla manúic ugín calak manúic, ziín ARSAr fúañti jane male modot gorér, manúic iín sóiyi rastar uore asé. Mar báin ól, oinno guruf ziín asé, iíne ki gorér, ki no gorér, onora deikko. Sirif ehón onora añáratte support gorá foribó de ibá honnúa, ARSA uggúa. Toi zará niki Arakan Rohingya Salvation Armyr zimmadar ókkol, ehón tarár familyr sáte issue ókkol create ónor zoriya, tará nize bade mouthi gorér ARSAre. ARSAr honó hosori nái. Uniform onorare hoiyé, RSO sontorasi ókkol, 2000, 3000 tiyalla boi táki de héçe, nosoriya ókkol, zerbadi ókkol, hé, sontorasi ókkol onora hoi faro. 2-3 házar tiyalla buli ore uniform fini ore ziyán gorát dito hoó yían gorí fare. Kiyólla, uitar dilor mare naforer dhalan forer dito lai. Añár hañsé no aiyé hoilé beca beci case ókkol aiccé mar báin ól. Lekin ekkán ciz hoóde añí tuáñra añáre forman do, proof do, ziyánor bisar gorán foribó. ARSA hoóde ibá endilla guruf, zibát mare Kurani kanun, zibát mare Kurani saza mar báin ól. Kiyólla ARSA sazare bordac gorí no fare de yíanolla no ni manúic dár goi de. Aziya 16 lóti 2024 foijjonto eddúr kiyólla cómoi laiggé. Mar báin ól, aziya burai ham goré de ítar fúañti sát de de mar báin ól. Aziya maredde hare mar báin ól. Bála ham goré de ítara maredde, burai ham goré de ítara honikka ferot do no sa. Aziya Filistinolla ze awaz tulé tare maribó. Aziya duniyar mare maredde, Filistinolla awaz tulé de ítare maredde. Arakan Rohingya Salvation Armylla awaz tulé de ítare maredde kemon mare. ARSAlla awaz tulí to ítare marito né. Filistinolla awaz no tulí, Israelolla awaz tulí to buli ítare marito né mar hozorot ól. Koumottú ki óiye? Koum endilla duniyabir nicát kiyólla fori giyói koum. Not pujari boni giyói koum duniyat mare aziya sirif Rohingya zat no. Mar báin ól, aziya kafer mushrikin ókkole aziya sirif maredde, musolmanore maredde, musolmanore target goredde. Why? Kiyólla? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Rohingya Islamic Knowledge Jami zimmadar hazrat ulama ikram, groundor bútore baáre beggúnore onorar bái Shabbir Ahmedor torfótti Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, tamam tarif Allar. Allah subhanahu wa taalar fazal karam loire onorar hadem, onorar muúntu hámica hoóide híndilla aziya kucú Allar waste duniyar dinor kucú hóbora hóbori loire cúmar óilam. Mar hazrat ól, Allah pake añára beggúnore sóigan fúni sóigan hoiyóre amol goríbilla toufik douk, amin. Mar hazrat ól, aziya kucú part ot mare hotá hoiyúm onorare. Ekkán part hotá hoiyúm de kucú Arakan Rohingya Salvation Armyr cánot mare kucú golot family ehón bicí soler mamala yián, yián zoruri óiye ehón gán. Te agar añí zodi hoi Allar waste kucú báinde buzí fare dóile cizgán clear ói zaibó. Te yián ekkán. Arek part óiye de ódode international or kucú hóbor onorare zanaiyúm, ar kucú kemor bútore kucú zulum sitam ókkol gorer. Toi hain di diyore gorer deriya. Toi yiánor cánot mare kucú hotá hoiyúm. Toi ehón to zulumor címa to nai. Duniyar kuna kunat mare zulum no de en ekkán dec nai. Hár decot mare zulum gorer. Onora noile só, zulum gorer diyo sirif zat uggware, sirif din Islam, musolman zodi ói dóile, e zat ibare be zulum gorer de. Islam no dóile, koum ibar uore hono zulum nai, koum ibar uore hono pressure nai. Sirif duniyat mare zulum gorer de uggwá koum, sirif sára duniyat. Seref Rohingya bure no, mor báinol, Rohingya musolman bure no, oinno musolman yó. Toi añí onoráre aziya kuccú hotá hoiyúm de, ére bútore foilla cúrut mazé onoráre añí Arkan Rohingya Salvation Army r kuccú golot fehmili pablikor dormiyan mazé ziyán golot fehmili asé, yían kiliyar goríbolla kucíc goríyum Allar waste. Mor hozorot ól, añí onoráre ekkán ciz agottí buzáito sair. Bicéc bábe indi 2016 lóti sát dite, sát dite 2020 sair foijjonto óiye. Manúic ín 2016 lóti sát der 2020 sair foijjonto, until ehón mane ki, still ehón filhal manúic ín asé sát diyan mazé. Hénti kuccú manúic 2016 ttú 17 mazé alok ói giyói, 18 mazé alok ói giyói, 19 mazé alok ói giyói. Héndilla ek bosóror fore tura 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 goríyore bout kuccú manúic alok ói giyói. Hono beggún asé de hén no, same time ot mazé accíl de héndilla ehón foijjonto asé de hén no manúic. Toi mor báinol, ciz yían kiliyar óibar beci zorurot, ciz yían buzón sa komoti. Toi onora buzó no buzó, bas buzíbolla kucíc goró de óile Allah pake onoráre buzánor madda dibo. Agar buzíbolla kucíc no goró de óile Allah subhanahu wa taala buzíbar madda no dibo. Yíanolla buli mor báinol, gom gorí onora añár agar añí hoóidde hotá sóiyi ódde óile onora báfa sinta goríba, yar forettí faisala goríba. Ar añár hotá golti lagedde óile onora no loiba. Yían añár opinion. No buzó? Añár demakot, komzur demakot, zennán añí buzíyore, báfiyore lok faiyí, yían onorár moiddé hoito sair de añí. Toi 2016 lóti 2020 sal foijjonto manúic ókkole bout muhábbot goijjé, male, jane, hár ekkán cize. Dire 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 hénti hodún manúic fissá giyói. Ehón filhal manúic zeto fissá giyói, eto manúic add ot mazé accíl. Duizon neli gilé goi sair zon goillé, sair zon neli zailé goi ancto zon goillé. Ar sáte só zon neli de óile 12 zon goillé. Ei halotot mazé lekin accíl, lekin cúruwatot mazé manúic accíl de hénti beci manúic. Kuccí mofatollai, nizor motolobi, kuccí nizor kurusillai, kuccí nizor mane ki thiañllai, bout zone bout dhila rizon loiyore ARSA r bútore sonnot dóriyore goillé. Toi lekin cúruwatot mazé ARSA ibá create óiye de woktot mazé tarár cokol, tarár hotá, tarár nature saile onora ót gorí faro. Komot tarikot mazé open elan goijjé de group ibá óilde sirif Arkan Rohingya Salvation Army. Fura komor muúntu, 16 mazé fura thana cókore mari bade komor muúntu aiyóre fehecán diyé de tarár nature saá de óile onora buzí faror group ibá notun foriskar toiyar óiye de yían. Toi hétte zedún manúic sát diyé, manúic ín zodi aij foijjonto táito, lekin Arkan Rohingya Salvation Army r hátot mazé, Bangladecor muhajir kemot mazé 10-12 lak manúicottí eto din foijjonto táhar no foitto, eddúr lamba cómoi foijjonto héçe bútore guzara gorá no foitto, Allah pakor hókum loi nizor wotonot zai foitto. Lekin Allah taallar hókum, ekkán Allar cahat, ekkán bondar cahat. Allah pakor cahat ziyán asé yían, bondar cahat ziyán asé yían. Honodin bondar cahat, honodin óit no fare, óit faribo ótonot mazé Allar cahat. Allaye hoódde toré añí zendilla goittó hoór, endilla zodi tui gorós de óile, tor cahat yó añí fura goríyum, añár cahat yó fura gorí. Yá Allar cahat, Allaye hoódde endilla añí no soli de óile añár cahat keéngorí fura goríbo Allaye? Mor hozorot. Toi ítalla Allah subhanahu wa taala komor sáte aziya hodugún mamala ókkol create ói giyói. Añára beggúne dekír ciz ín. Ehón filhal mor hozorot ól, ehónor halotot manúic ín nilté, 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 kuccú manúicor mesal loile onora hoi faro. Héndilla Fozol Kobir asé, héndilla mane Hamid asé, Saifullah asé, Kefatullah asé, héndilla Shohaib asé, aró bout asé. Onora, ín óilde furan sáti ókkol. Aziya noiya maincé zodi hosori gore de óile yíanoré diloré buz di fare. Furan maincé hosori gore de yíanoré diloré buz di no fare. Zibár uore maincé az gore, manúic íne zodi dóka de de óile, ar maincótti zibá niki hákikot asé, Arkan Rohingya Salvation or hákikot ziyán asé, yían uçí giyói. Toi lekin manúic hén thaimot mazé buzóiyaye buzár, lekin buzóiyaye buzíbilla kucíc gorér, Allah pake buzánor madda der, kuccú maincé buzí faijjé, kuccú maincé buzí no fare. Ehón hotá onoráre yían buzái di kiyólla, Arkan Rohingya Salvation Army ibá toiyar óiye lóti 2020 sal foijjonto, takriban 8-9 bosóror bútore hodún manúic neli giyói, hodún manúic join óiye, sirif Allah hoi fare. Ar hodún manúic kiyólla join óiye, ki mossus loi join óiye, hodún manúic ki mossus loi neli giyói, kiyólla neli giyói, yían malike hoi fare. Tarár amir foijjonto dó hoi no fare, Abu Ammar Jununi foijjonto dó hoi no fare, oinno oinno men zimmadar ókkole foijjonto dó hoi no fare. Bar hazarot ol, ekkán hók táiye de, zimmadari táiye de, yíanolla buli onoráre añí cis yían clear gorí diti. Dini ham zodi tuñí mofatolla zodi goró, ham yían tuáñr muk barabar mala maribó, yíanor honó joza no faiba Allah pakor torfótti. Dini ham keéngorí, dini ham buli hoir onoráre añí. Ziín niki difa gorér, imani, zobini, jani, izzoti, yían óilde dini hissa. Jihad gorón, difa gorón, self defense gorón, yían dini hissa, dini part. Toi yíanot mare mor hazarot ol onorá báfi só. Dini partot mare agar tuñí zodi tuáñr mofatolla zodi goró, ya tuñí kiyólla goilló, ya to kiyólla nilló, en beggún malike hoi fare. Tuáñr mofatolla goró de óile cis yíanor honó ki no faiba, dam no faiba. Lekin dam faiba honnánor, ziyán Allar waste, Allalla goró, dinor hátile goró. Toi onorá só, zedún manúic kiyé fucá hori collect gorér, kiyé zimmadari nibar, kiyé mane ki manúic, maincór list lor, kiyé manúic ókkolore mane ki tockilot dirat, zedún zimmadari asé. Agar Allar waste zodi goijjé, inor dam faibo, lekin mofatolla goijjé, inor dam no faibo. Toi Allah behcók hoi fare, hare rakán foribo, hare rakán no foribo, Allah behcók hoi fare. Toi time uggúa endilla guzori giyé goi, ARSA re beci fosón goittó maincé. ARSA r mane ki hár ekkán jinis gom laito, gail dile dó gom laito, kiyólla time ibá mare, kiyólla gom laito, tar sikde, tar niyot, tar soc malike hoi fare. Toi añí onoráre barbar bidiyot mare ki hoi, háramor honó ekkán cis halalor zagat mare cis yían manage gorí no fariba, adjust gorí no fariba. Háram hoó de yían háramor zagat estemal óibo de. Halal honódin háramor zagat mare estemal no. Hárami óindilla halalor zagat mare honódin estemal ói no fare. Yían Allar wada. Petrolor zagat petrol, oinor zagat oin. Mor báin ol. Toi ze bái indi lamba cómoi foijjonto sát di di aiyér, acánok, acánok bosóror maiddome, der bosóror maiddome, time to time manúic ókkol change ói zargói. Waja ki? Yían sirif Allah hoi fare waja. Abu Ammar foijjonto dó hoi no fare. Lekin Allah taala ye zine niki hindilla mofatolla ham goijjé, manúic gine yar agoti lak lak tiañ di faitto, Bangla tiañ. Manúic gine házar házar tiañ di faitto. Di bade nizor górot di bade aró basito. Lekin manúic ginore Allah taala ye ohónor woktot dito sát dódda di no farer. Añí diyó niya gale hoi farer de dibilla Allah pake toufik no de. Kuccú maincé endilla hoó, añí no zaidde nomaz forito. Lekin ite yían no hoó de ki añáre Allah ye nomaz foitto no de, de yían ite no hoó. Kiyólla uggúa dul foijjonto dua loribilla Allah pakor muhtaj. Mor báin ol, añára beggún Allar muhtaj. Añárar hárkot, añárar hár cis Allar muhtaj. Añára mohluk, añára creation, creation e creation ore ki di no fare? Nofa luksan di no fare. Sab kuc fare de íba la ilaha illallah ek zate fare. Ehón mor hozorot ol, onora só. Endilla báiyain de thiañ loi loi modot goijjé de, jane male modot goijjé de báiyain ehón goittó saá diyó gorí no fare. Kiyólla? Tuñí zehón hálalore inkar gorí háramor torof zehón tuñí aigiyó goi, háramore zehón tuñí apuna bana felaiyó, tuáñre Allah pake ki goijjé? Hálalottú dhekka mari mala maijjé. Zendilla añí mosjidor muúntu zaiyóre mosjidot góliyóre nomás fori no farir, lekin añí no gólir de no Allah añáre gólito no der de Allar górot mari. Allah hoódde tor sójidar zorurot no ati, tor sójidar zorurot no dóile tore ki tuáñr górot golaiyum? Mor báiyain ol, zendilla añí de tuñí hósara hálotot mare zodi górot goler goi dóile ajinabi manúic uggúa ki goríyon? Dhekka mari dóurai no diyon, balke aró mariyó niyon. Allah subhanahu wa taala bandare bilkul dilor sabir malik Allah. Fottí zonor dilor malik honnúa? La ilaha illallah. Sabi musiri di fela. Lekin añárar mane ki takot loiyóre no, mor báiyain ol, beggún Allah subhanahu wa taalar hukum loi. Manúic igine ehón báfer de ki añára modot no gorí di, añára goittán bout faittán. Lekin Allah taala taré goittó no der de. Ítalla háramor zagat háram, hálalor zagat hálal. Yá buzi, Arkan Rohingya Salvation Army ibát mare háñs háñs manúic, beci manúic asé. Kiyór nam dóran no fore. Zar sáte mamala iginor ítara buzibó gom gorí hotá iginore. Mor báiyain ol, ekkán ciz buziba, tuñí zodi Allah pakor uore zodi yekin asé dóile, Allar uore iman asé dóile, Kuranor uore iman ainno dóile, hádisor uore iman ainno dóile, tuáñre tuñí buzí cúndi bade faisala loiba. Faisala yián tuáñr hátot. Mar báiyain, añí eçé honikiyór nam nodiri. Fottí zone zar sáte mamala yiánor demakore thánda gorí bafiyó, bafi baze faisala loi. Añí kiyór zagar nam nodorir. Hár zagar manúic, hár zagar maincór sáte ór mamala gín. Hóde no, añára hóde ARSA re hóde long time foijjonto modot gorír. ARSA ye ki gorér tuáñra hoi faro né? ARSA ye hóde tará añárar hóde family ókkol dóri loi zargói, añárar báiyaindóre marer, añárar mane ki farat mara ere zulum gorér. Mar báiyain, índala mane ki, ín ogín manúic ziíne niki cúru lóti mehénnot gorí gorí aiccé dé híndala manúic. Ehón manúic íkinor zubanottí nizor mofatollá, nizor family re marer, nizor family re maijjé, haitté dóijje. Añí ehón hoiyé onoráre nizor mofatollá óile Allah pake muk barabar mala maribó, Allah dilor malik. Kiyólla yián dini part de yiánollá. Difa gorón dini part. Toi tuñí to buzá zadde ki tuáñr báiyoré maijjé, tuáñr bóinoré maijjé, yiánollá bóliyoré tuñí ki goró, modot gorá eri di félaiyó. At least tuñí zubane modot goré de yián uddá eri di félaiyó. Lekin tuñí nizollá zehón báiffo, Allah taala hoódde ki tor honó zorurot no de. Mar báiyain ól, hán edde dil kúliyoré fúnilo hotá yián. Tamam duniyai agar ARSA re zodi furaito sar, fucá sára, modot sára, sáf gorí hótom gorí felaito sar. Lekin kainator malike zodi rakíto sar dóile, honnán óibo mar báiyain ól? Kainator malikor gán óibo né tamam duniyar gán óibo? Tamam duniyare banai de malikor gán no ói bade duniyar gán óibo né mar báiyain ól? Tollá Allattí hótom gorán foribó. Hár ekkán jinis Allah pakottí gorán foribó. Tuñí edde házaro kucíc gorí fari. Lekin malike zodi nasá dóile cis yián honó halotot mare no óibo. Mar báiyain ól, onora buzí faro né ki hoir? Malike nasá dóile cis yián honó halotot no óibo. Há, malike otónot mare nasáibo, zetónot mare cis yiánor bútore malikor hélaf fa zaibo. Malike corot diyé de, corot egin zodi agar no mane, etónot mare action loibo malike. Tuáñra tamam duniya añárattí boddua gorá no foribó, ítarar furan no foribó. Automatically furai zaibo goi. No buzó? Sátat mare oin dile, automatic sáta beggún ki ói zagói, zoli sai boni zagói. Héndilla ói zaibo goi. Yai, tuáñrare zimmadari diyé, zimmadari nibáiyo, etodin foijjonto zimmadari nibáiyo, tuáñrar family re zehón marer, haçer, dórer buri hoór, héçe yó tuáñra, tará tuáñrar family ye hoiyé de. Kiyólla hoiyé tuáñrar family ókkole, óito fare bout dhílar reason táibo. Añí yián no hoir, tuáñr family r sáte no buri yián no hoir. Zedún báindor sáte ór mamala yián nizor ikká thaniyoré no buzíba, zarar sáte mamala yián ór fottí zone demakoré thánda gorí hotá yiánoré fúniba. Sirif Allar waste hoidde mar báiyain ól. Tuáñra añára tamam duniya thíyaiyé thiañ no dileyó, hána, fucá, ilac bon gorí felaileyó. Lekin rakíbo de íba honnúa, modot goríbo de íba honnúa, dibo de íba honnúa, la ilaha illallah. Yián bilkúl demakottí nilai felaiyó. Mar báiyain ól, tuñí edde añí dileyó honó forók no óibo, no dileyó honó forók no goríbo. 9 bosór foijjonto guruf íbar Allah subhanahu wa taala gaibor nezam loiyóre samaler, solar. Tuñí edde añí cántir zagat táki, ekkán din perecani aile bordac gorí no fari. Adiya uitarán musolsol 9 bosór foijjonto perecanir halotot. Innallaha ma'as sabirin. Hár halotot mare sobar goijjé tará. Tuñí edde añí duiyán din perecani aile bordac gorí no fari mar báiyain ól. Aziya tará, tuñí edde añí ki ki no gorí perecani aile, bout kisimor cis perecani yiánottí azad óibilla buli kucíc gorí, chutkara faibilla kucíc gorí. Aziya freedom fighter ókkole hár halotot mare perecani aileyó, kúci aileyó, ocánti aileyó, muckilat aileyó, musibot aileyó, háre buza? Asmanor malikore buza, kainator malikore buza. Mar báiyain ól, ítalla mar hozorot ól, yián buzíbilla buli hoidde añí onoráre. Ze báinde zimmadari adai goijjó, tuáñr zoriya hodugún mane ki support ókkol faito. Lekin tuñí golot gorónor zoriya, tuñí age fise no báfonor zoriya, analyze no gorónor zoriya, cis yiánor hákikotore tahakik no gorónor zoriya, fucá uwa tuñí diya bon gorí felaiyó, zimmadari gorá bon gorí felaiyó. Tuñí fucá tulodde fucá tula bon gorí felaiyó. Tuñí fucá dita de fucá diya bon gorí felaila. Tuñí maincóre bála bála Arkan Rohingya Salvation Armyr cánor mare bála bála hotá hoita de ín bon gorí felaila. Kiyólla bon gorí felaila? Tuáñr family r sáte anniyai goijjé ARSA ye. Thík asé. Mor báiyain ól, gom gorí demake, demak dil kúliyóre fúnilo hotá igínoré. Tuáñr femili, tuñí tó híndilla óile tuñí koumollái, dinollái, zatollái goródde no. Buzá zadde tuáñr femililla goródde. Te tuáñr femiliye tó tuáñre hoiyé, ói añár femilire endilla goijjé, ondilla goijjé. Thík asé, hé tonót mare ítarar yunifom asé. Ebbare yunifom asé dóro. Añí yunifom nái buli noór, yunifom asé. Lekin yíanor pruf ki asé, ítara Arakan Rohingya Salvation Armyr freedom fighter de yián? ARSAr hákikot añára zeddúr siní, ze báiyainde zimmadari adai gorér, tará yó héddúr siné. Sinonor fore yó hítara kiyólla buzí nofarer? Allah taala taráre buzánor madda no de, buzíbilla kucíc no goré de ítallai. Mor báiyain ól, aijja onora báfo, tuáñr góror mare sair fañs zon femili membar, íinor tuñí mane ki mosolaré hól gorí nofaror. Aijja Arakan Rohingya Salvation Armyr mare 10-15 házar freedom fighter ehón filhál ziíne niki active ot mare táke, change gorí baade íinore keéngorí sóoler? Tuáñr femilire tuñí manage gorón sóolon muckil ói táke, aijja ítarare keéngorí sóoler? Tuñí nizore nize sual goró. Ítarare Allah pake nezam di, ferestar nezam di modot gorí Allah pake ki gorá bad de, sóola bad de, mor báiyain ól. Aijja añára kiyólla? Añár femilir sáte endilla óiye, añár rictadaror sáte endilla óiye, endilla óile buzá zadde ki? Foila cúru tuñí yián buzó, tuáñr mofadollái goródde. Tuáñr femilir sáte óiye eri, tuñí tó dinollái no. Tuñí dinollái goríta, tuáñr femilir sáte kiyólla óiye de, goijjé de íba hon, hone gorát diyé de, fura detail. Héndilla añáre hoggúa báiye hoiyíl, añár femilire endilla goijjé, ondilla goijjé. Allare gobá gorí hoiddé, mor báiyain ól, walla gorí hoiddé, añí hoiddé, tuáñra pruf aní do. Tuáñra pruf aní do añáráre. Yiánor sáza 100 ot mare 110 diya zaibo buli. Lekin pruf aní no de. Hoi aiyé, hoi di felaiyé, hóde tor femilire uitará gorát diyé de, itará gorát diyé de. Bas, endilla hálotot mare manúic ókkol misunderstanding ói giyói. Manúic ókkol ziíne foicá loi modot goittó, zimmadari loi modot goittó, zuban loi modot goittó, manúic iín ugín, ziín elómdar, ziín buzé de báiyain, aijja endilla manúic óbuz boni giyói. Lekin onoráre ki hoiyí? Allah subhanahu wa taala ttú ki don foribó? Toufik don foribó. Tuñí edde añár honó ki nái, takot nái, goríba. Goríyum hoileyó Malike zodi kobul no goré, gorí no fare. No goríyum hoileyó Malike kobul goijjé, gorán foribó. Mor báiyain ól, añár mesal lo. Bidiyot mare no aiccún, bout kucíc gorír. Dilor sabi Malikor hátot. Malike kudurotor nezam loi musiri dile mator onorar muúntu am fore. Ítallai hár ekkán jinis muhtaj Malikor. Mor báiyain ól, niyos uggúa loiye areggúa niyos loibo diba eddo Malikor muhtaj. Yián biccác gorán iman, mor hozorot. Aijja somojdar báiyainde zodi aijja buzí no fare de óile, ansomojdar, ziín niki óbuz, ziín niki jahil gowar asé, iíne keéngorí buzíbo? Beca beci soler ehón, beci zaga ókkolor mare cis yián. Hóde no, añár báiyor sáte endilla goijjé, añár eganar sáte endilla goijjé, añár faijjar sáte endilla goijjé, añár bafor sáte endilla goijjé, añára taráre dún modot gorí, tará kiyólla aijja endilla goittó. Lekin báiyain íginoré añí golti no hoóir. Thík asé, jozba onorar guccá on foribó, lekin cisgánoré taakid gorán foribó onorattú. Cisgánoré taakid gorán foribó onorattú, kiyólla? Kemor bútore fulicor yunifom, refor yunifom, BDR yunifom, ABPN or yunifom, Rohingya ókkolor gaat mare zodi ai faijjé de óile, ARSAr yunifom kiyólla ai no faittó? ARSA to kúla báfe no Bangladecor bútore. Dipartment, sorkar kúla báfe. Tarár yunifom Rohingyar gaat mare ai faijjé de óile, ARSA to Bangladecor bútore no, kiyólla ai no faittó ARSAr yunifom? Onora hoó. Aijja 2000 olla, 3000 olla buli zan lon no ni? Hé, age 1 lak tiañ dito de, zan loito de. Ehón to 2-3 házaror bútore zanor soda ói zargói. Ar báiyain ól, ze báiyainde cis yiánoré buzíyoré hamoré fissá eri di félaiyó. Lekin yiánor mare ARSAr hóti no, koumor hóti no, tuáñr hóti, tuáñr gagar hóti yiánot. Yián likí rakó, dil han kúli fúnilo hotá yián. Yiánor mare ARSAr honó hóti no, ARSAre tuñí edde añí diyóre fet bórai no farib. Allar diya ófurani, bondar diya kúar fani hoódde no ni? Kúar fani loi ukkó dhila hoódde no ni? No bure hoó mor báiyain ól Inglicot mare. Allar diya. Allar de din loi fet no borer, binna loti gazi no foijjonto naformani, nacukorani gorer. Bonda de din loi abbar cukur gorir ne. Hé? ARSAre añára beggúne diya bon goilleyó, ARSA re rizik foóñsaiya, ARSA re izzot doiya, ARSA re mane ki modot goríya, ARSA re hefazot goríya. Íba honnúa? وحده لا شريك له. Mar báin ol, ar ki lager? Beci bái inde golot family yíanot mare, añí dekíddi. Yían mar báin ol buzíbilla kucíc goró. Yíanot mare koumor lussani no, ARSA r lussani no, onorar lussani. Allah pake bála ham goríbilla zare tare muka no de. Allah taalaye tuáñre muhábbot gore de óile, tuáñre muhábbot goijje de óile, Allah subhanahu wa taala fañs ottó nomaz, ruza, zakat, haj, iín Allah pakor hókume manibilla toufik dibo. Lekin Allah subhanahu wa taala tuáñre zodi rahámotor nozor di saiye de óile, tuñí millotor ham, koumi millotor ham gorí faribá. Dini mehénnot gorí faribá. Aziya koumi millotor ham no nigir. Aziya koumore bála hukum goron, buraittú rukon. Aziya jihádottú boro pobitro amol ki asé Allah subhanahu wa taalar kudrotor nezamot mare, onora hoó. Allah subhanahu wa taalar kudrotor nezamot mare jihádottú boro, difensottú boro pobitro amol ki asé? Onora taa de óile komenot hoi aiyó. Mar hozorot ol, aziya híndilla cúndoijja ham. Ítalla mar hozorot ol, golot family ttí ki ói zagói? Alok ói zagói. Húñc ói aiyó, sóigan sinó, taakid goró. Zedún báindor sáte ór, fara faijja ókkolor sáte ór. RSO ehón to deikkó onora, dalal boni giyé goi. Ehón tarár cúddor maa boin ókkolore dua diyóre tarátte adot, koumore dite adot. Kiyólla noito mar báin ol? Aziya ítarar bútore rahámot táito, muhábbot táito, Rohingya gínor uore. Aziya Mogore ARSA r fúañti aziya 2016 lóti miliyóre no marito né. Iín dalal ókkol mar báin ol, iín óilde koumor goddar ókkol igín. Aziya zedún crime goijjé 2016 lóti 2025 foijjonto, iín beggún tará noni goijjé dé. ARSA r bútore goliyóre yó, ARSA r career no óibar agotí yó tará goijjé dé cóitani igín. Iyá yó tará gorédde. Ehón iínor zoriya hodún bái inde buzí no farer, ze ciz nizor personalor mamalat mare loi boi táke. Mar báin ol, tuñí dinor ham goró yá no? Tuñí dinor ham goró yá no? Tuáñr mofatolla tuñí goródde, tuáñr zatolla. Hozorot Ali rodiyallahu anhu ducmonore zehón toluwar tuille, sef zehón maijje toluwar lama félaiye, onorare yar age yó hoilam no ni? Zehón kafer hoódde, "Tui añáre kiyólla no haçot, aró na foilla to deri gorí mari faitti, to ekbarot mari di félai faitti añáre. Añí toré sef maijji, tottú guccá no uçér." Hoódde, "Añí toluwar yián tulli di sirif añár Allaré razi goríbilla. Tui zehón sef maijjot yián añár mofatolla ói zaibo." Hétonor mare kolima loi ainné mar báin ol, Islam kobul gorí félai. Aziya añí edde tuñí zodi nizor mofatolla, nizor zefolla, nizor namolla, nizor izzotolla zodi agor zodi ham gorí, Allah pake tuáñre edde añáre zalil wala no banaiyóre izzot wala banaibo né mar báin ol? Hé? Damak diyé no ni Allaye, akkol diyé no ni? Bála bála hána háiddo no ni, sini no farer né? Jomat ibáre aziya hodugun sorkar loi dómi miliyóre furaito saiyé dé. Ducmonoré dó Allah pake jomat ibá dosto banai diyé dé, onora deikkó dé no ni? Military r gura, ze military target uddá ARSA. Aziya ei military ttú dó zukam foijjé dé no ni mar báin ol? Kiyólla tuáñrattú ki óiye dé? Tuáñra agar somojdar no óita buli tuáñrare mane ki no hoitam. Tuáñra somojdar báiyain ol, añárattú boro buzó de báiyain ol. Zeçé zeçé mamala gín soler. Ar ki ham bon gorí félaiye. Góror foicá homi zargói, hamor foicá homi zargói, hóssa beci ói zargói. Lekin mar báin ol, foicá hamaile bare de no mar báin ol. Allar wada, Allah hoódde ki tuáñra foicá baraito mone hoile sodka goró. Allah hoódde ki foicá baraito mone hoile sodka goró. Yián mane tuáñra añárar hotá sóiyi óibo né, Allar hotá sóiyi óibo? Allar hotá sóiyi, honó cuba nai. Añára tuáñrattú foicá zodi, dolot zodi baraito mone hoódde óile ki gorán foribó mar báin ol? Hé? Añára tuáñrattú sodka gorán foribó. Hoçé sodka gorér? Aziya zehón ARSA re diyé de híndilla hodún báiyain de yar agotí foicá hori dito de, ehón dito sadde di no farer, dibo keéngorí? Zehón háramot marete, zehón zam maijje, yar ite cúri no farer. Aziya Rohingya ókkolor foicá en en zagat mare estemal ór. Aziya ei foicá igín zodi freedom fighter ókkolor estemal goríto, aziya mar báin ol lamba cómoi foijjonto Rohingya ókkolottu Bangladecót mare táhar no foitto. Aziya hodún hodún Rohingya ókkole foicá ókkol hoçé hoçé zoma kalaiyóre fura félar, onora attú boro to beci hoi faro. Bái, indottu duk laibo, añí nam dóilla motto dhais dhais goríyore. Bas icára gorír onorare. Ítalla mar hozorot ol, Allar fokóttu honikka basi no fari. Ítalla onora añárattú akératot zaibar agotí foillar monzil óilde kobor. Mar báin ol, koboror yad zodi táito, koboror dhor táito, moutor yad táito, moutor dhor táito, tuñí edde añí ze halotot así, e halotot no táitam mor báinol. Gar gustót dó cúai felaitám. Honó sinta nái añárattú. Anyway, ehón hotá onoráre añí ki hoóidde mor hozorot ól, sirif Allar waste hoóidde buzíbilla báiyain ól. Tuáñra dogói no dogói yíanor mazé tuáñrar luksani, no dogóile, dogóile yíanot tuáñrar faida. Toi zará niki Arakan Rohingya Salvation Armyr zimmadar ókkol, ehón tarár familyr sáte issue ókkol create ónor zoriya, tará nize bade mounti gorér ARSAre. ARSAr honó hosori nái. Uniform onoráre hoiyé RSO sontrasi ókkol, 2000, 3000 tiyalla boi táikki de héçe, nosoriya ókkol, zerbadi ókkol, hé, sontrasi ókkol onorá hoi faro. 2-3 házar tiyalla buli uniform finiyóre ziyán gorát dito hoó yían gorí fare. Kiyólla, uitar dilor mazé naforot dhalan forer dito lai. Añár hañsé no aiyé hoilé beca beci case ókkol aiccé mor báinol. Lekin ekkán ciz hoóide añí tuáñra añáre forman do, proof do, ziyánor bisar gorán foribó. ARSA hoóde íba endilla group, zibát mazé Kurani kanun, zibát mazé Kurani saza mor báinol. Kiyólla ARSA sazare bordac gorí no fare de yíanolla no ni manúic dár goi de. Aziya 16 lóti 2024 foijjonto eddúr kiyólla cómoi laiggé mor báinol. Aziya burai ham goré de ítar fúañti sát de de mor báinol. Aziya maredde háre mor báinol. Bála ham goré de ítara maredde, burai ham goré de ítara honikka ferot do no sa. Aziya Filistinolla ze awaz tulé taré maribó. Aziya duniyar mazé maredde Filistinolla awaz tulé de ítara maredde. Arakan Rohingya Salvation Armylla awaz tulé de ítara maredde kemon mare. ARSAlla awaz tulí to ítara marito né. Filistinolla awaz no tulí, Israilolla awaz tulí to buli ítara marito né mor hozorot ól. Koumottú ki óiye? Koum endilla duniyabir nicát kiyólla fori giyói koum. Not pujari boni giyói koum duniyar mazé aziya sirif Rohingya zat no. Mor báinol. Aziya kafer mushrikin ókkole aziya sirif maredde, musolmanore maredde, musolmanore target goredde. Why? Kiyólla? Mor báinol. Musolman gurufottí, zakottí, alok alok ói giyói, círa cítta ói giyói, yíanolla mar hádde aziya. Mor báinol. Lekin buijjó ól dunúa sibi dóribo de boktot, foran nilaibo de boktot. Tami bar no faiyún mor báinol. Tóile bokto asé, zará mori giyói, taráre tuáñra fusár gorí só, tuáñra duniya, tuáñrare háyat di Allaye ki goríba? Ítara ki hoibó? Sirif Allaré razi gorín de háyat asén foijjonto. Háibo de, fibo de, yían uddú fara félaibo tará. Tará to giyói, tará to chance yían no fán. Añára to chance yían faiyí, asé né añára aijjó duniyat? Mor báinol. Ki cizor uore gurur fokor gorí di? Mor báinol. Aziya lamba lamba plan loiyóre boi táikki di. Fucá uwa sóiyi zagat hóroca gorír né no gorír yían nize hoi fari no ni? Mor báinol. Ítalla aziya sirif hókkor uore sole de ítar, ítare be mare de aziya dhanda diye. Nahókkor uore sole de ítar honikka dhanda loi no mare, ítare fusár udda no goríbo. Goda háliya yó onoráre hoilam no ni aigé. Arakan Rohingya Salvation Army ibar kurbani mujaheda tuáñra ki siniba? Tuáñra górot mazé sirif duiyán din perecani, tinnán din perecani aile tuáñrar húñc háraf óilo tuáñra. Aziya musolsol 9 bosór foijjonto manúic ín keéngorí táker, keéngorí hár? Tuáñra báiffa né? Abu Ammar Jununir sáte buzurg ókkol, muhaddis sáb tará, tarár umor, tarár bocoré só, Allah taala taráre ilacor bondobos keéngorí der, tarár aramor bondobos keéngorí der, tarár hána bondobos keéngorí der. Mor báinol, zará furaibílla, zará kucíc gorér, tará hótom ói zargói. Ki zindigi bosórolla tái faribó niki? Honikka tái no faribó. Insánor zindigir, laifor meaning udda, laifor motolob udda moot, mor báinol. Hé? Aziya hondilla cítot mare keéngorí guzara gorédde tará. Zor foille taráre hone sáti der, hone taráre sal der. Aziya tuñí dai gom gom hána, faikka hána háiddi, telor uore búinna hána háiddi. Tará aziya gasór fata hár, tuñí dai norom bistarot mare gúm zaddi. Tará meçit mare tel fal bisai gúm zadde. Biza hór bisai gúm zadde. Aziya taráre furaibílla zedún guruf toiyar óiye, aziya tarár zimmadar ókkol to duniyattú furai giyói, koboror adár boni giyói. Aññí edde tuñí honnúa eçé ammatta taráre furaiya. Cúrut ki hoiyé de onoráre, malikottú furan foribó. Malike utunot furaibó, tarár amolor uore depend. Mor báinol, Allar waste tuáñrare hoóir, feheli tolo, agotte tuáñra yíanore takid goró, tuáñr familir sáte óiye, thík asé, tuñí yíanore takid goró. Ehón mahól hondilla onorá dikór. Bangladecór mahól hondilla onorá dikór. Héçe ibá diyóre beggún gorá faribá tuñí. Ibá zodi diya bon ói zaibói, kuccú gorá no faribá. Aziya zalimi hórkot ibá loiyóre kiyólla gorá faredde. Kiyólla zalimor fucá, háramor fucá, háramor zagat mara estemal no óibo de, mosjid modarasat mara estemal óibo né? Eé? Zedún bái inde tuáñra, eé, fucá diya bon gorí felaiyó, tuáñra táijjo de añára no dile ARSA keéngorí solibó? Eé, añára no goille ARSA keéngorí solibó? La hawla wala quwwata illa billah. Allah hefazot gorok, mar báinol. 9 mac 9 din bondobos sára, mehénnot sára, ilaj sára, lait sára, batti sára, hána sára, manúic sára, malike parwaiz goijjé né no goré? Malik íba ehéttu yó asé, iyá yó asé, sammi yó táibo. Íba e parwaiz no goríbo? Eé? Ar ki tuáñra báinol? Toi tuáñra lussani no né ki gin? Añára tuáñra diya zehón bon gorí félaiyi, lussani añárar, ítarar no. Tarátti niki Allaré razi gorón foredde, Allaré razi gorí jonnot lon foredde, tarátti niki añáratti no lagér né jonnot? Aijja añára Rosúl sallallahu alaihi wasallame formar hádis córifot mare, tuáñra duiyán cisor zomanot do, zubane de córom zagar. Añí tuáñrare jonnotor zomanot di. Aijja zedún hálak óiye añára córom zagar de zuban loiyére. Mar báinol, ítalla beci hósara bac uçé de. Kiyólla? E duiyán zagattí bac uçé, mar báinol. Zuban edde córom zagat. Mar báinol, agar zodi kúli zodi daháibar zodi ijazot táito koborore, bacólla januar foijjonto do mori zaito. Aijja zetukún naformani, binna loti azuinna foijjonto naformani no de en ekkán zaga asé né Allah pakor? Allar cúkuriya hozone gorír añára? Lakot mare 10 zonor do hom óibo. Mar báinol. Anyway, mar hozorot ól, iín óilde ze bái inde buzí no faror, mar báinol, tuáñrar sáte ARSA endilla goijjé, ondilla goijjé, ehón tuáñra añárattú boro behétor hoi faro. Ducmon uggúa zodi aiyóre zodi fisottú zodi domki diye, yáto domki di giyé goi, tui endilla hobi, añí zendilla hoi endilla, no hoódde óile tore mari felaiyum. Tui kiyólla, tui zehón barottú zehón mehénnot goror, tui tara hoi fare, tui tore mane ki kursittú hátabillai, tore mane ki hinti dafabillai, tui tor familire sahara no loi hare sahara loibo? Onora buzí faron né hotá? Añí to acá gorí onora buzí faribá de yián. Kiyólla tara hoi fare ARSA lla hone hone mehénnot gorer. Ítarar familire zaiyóre agottú zodi pecar degé de óile, to ítara kolot mare hoile, "Bái, bodda, baba, añáre yián yián goijjé." Hone ARSA? Kiyólla ítara agottú loi tik hoile ki? Bout dhilla rizon asé. Lekin mar báinol, hók sirif zoma diba ARSA uggúa. Ibá hók de kiyólla hoidde mar báinol, aijja ibáre beggúne kucíc gorónor fore yó furaibálla tara furai giyé goi. Yiánolla buli añí barbar ibár zomat ibár kiyólla zikir gorí de. Mar báinol, Allah taala tuáñrare akkol diye sóiyi de golot sini faron né? Ítalla manúic ógin, calak manúic, zin ARSAr fúañti jane male modot gorer. Manúic ín sóiyi rastar uore asé. Mar báinol, oinno guruf zin asé, íne ki gorer, ki no gorer, onora deikko. Sirif ehón onora añáratte support goron foribo de íba honnúa, ARSA uggúa. Tolla Allah taala ye, mar báinol, hárata hédmot loibo yián Allah behétor sin. Ham tuñí dai no gorí de no, Allah añáre de tuáñre goittó no der de. Kiyólla añí de tuñí mofatolla ham gorí de ítalla. Tuáñr zatolla, tuáñr zatilla tuñí zodi ham goró de óile yián bilkul Allah pake muk borobar mala maribo. Iya hodún hodún manúic ARSAt mare ham zimmadari loito sar, zimmadari no far. Thiañ dito sar, thiañ di no farer. Mar báinol, Allah taala buzíbilla toufik douk, buzí faijjó buli acá gorí. Cis yiánor babote beci mamala soler, ehón yiánolla buli cis yiánoré kúliyóre onorare buzái diyé de. Dusára hotá, ze bái inde mace mace dita de thiañ bon gorí felaiyó. Kiyólla bon gorí felaiyó de? Allah de tuñí hoi faro. Dilor malik Allah. Diyé de tuáñre Allah ye diyé de, yiánolla tuñí di faijjó de. Lekin tuñí 5000 dita de zagat mare 1000 uddá no dor. Tuñí 5000 dita de zagat 3000 óile di faitta, ebbere hom gán 2000 óile di faitta. 10,000 di faitta de zagat mare 5000 óile di faitta tuñí. Di ebbere bon gorí felaiyó. Lekin dilor malik Allah. Ehón tuñí hoddúrot perecanit. Tuñí foilla diyó de boktot hoindilla halotot accíla, ehón no dor de halotot mare hoindilla, tuáñre tuñí fusár goró, tuáñre tuñí báfiyóre só. Sirif yián hoito mone hoó. Yar fore tuáñr hozorot ól iín óiye de, aijjar fura mane ki Arkanor ziyán niki misunderstanding yián clear óibilla buliyóre. Ar kuccú onorare mane ki giyar hóbor hoi, internationalor kuccú hóbor. Internationalor mare to halot beci gorom, mar báiyain ól. Ibá group no, ibá channel. Ibát mare onorattí link ore sibi baze dhukan foribo, mar báiyain ól. Añí eçé onoráre dahár, link yián asé diya. Añár sóbi loiyére, ere view channel ibáre sibile motor, direct group ot ai zaiba goi. Group ot aile motor ki goríba? Ere dhákotti bel asé diya, den dhákotti bel ibá iya kúli giyói. Bel ibáre sibi diba. Sibi dile motor ki óibo? Te group ai zaibo goi, channel ai zaibo goi, ibá channel group no. Te ibáre saite onoratte ki gorán foribo? Ere tole tinnúa chat, calls, updates. Updates ot mare zaiba, sibiba, sibile motor tuáñra channel lok faiba, today breaking news. Ibá sibile motor video beggún sai fariba. Kuccú báiyain de hoódde añára video sai no farir sir, hoódde kengóri saiyum. Te boro báiyain ól, tuáñrar internet thík nái de ítallai, iín ebbare saf sutura gorí sai fariba onora, indi download yó gorí fariba, oinno zagat share yó gorí fariba. Te iín óilde boro báiyain ól, ze báiyain de no zanor, group ore, channel ore join gorí báiyain iín olla buriyóre. Te iín aziya tulli de, kuccú video tulli, video gín onorare indi buzái di, kuccú báiyain de buzí no faribó de yián olla buriyóre. Te video óilde boro báiyain ól, ibá óilde hás goríyore, giyan mare riya, Ummiyat Masjid hoódde yián mare, giya Al Qaeda ókkole attack goijjé de riya. Te yar fore mor hozorot ól video ibá Siriyar mujahidin ókkole drone loiyére attack goijjé de riya, uitarare, Al Qaeda ókkolore. Toi ibá óilde mor báiyain ól aziya publish goijjé de, 72 yián foijjonto tengore ki gorí félaiye, kobza gorí félaiye de riya. Toi video ibá só, video ibát mare hósusan Israilor, sorry, giya Siriyar zin niki Aleppo asé, ítara góliyore attack goijjé de, ISIS or team e. Toi yián tara giya Siriyar rebels e giya gorí félaiye de, kobza gorí félaiye de tarar aircraft ore. Toi iín óilde bandok banai de manúic ókkolore só kengóri zulum gorer ítara, ISIS or team ókkole. Toi ítare uggúa gura fua zobordosti dóri baade, toi fusár gorer de tui mane ki Allare fosón gorer ne, Asad, Bashar al Asad ore fosón gorot. Toi video ibát mare óilde hósusan uggúa Turkit mare, Turkir Erdogane speech de de ere maile faiba goli baze genocide or canot mare zehón hoiyé tui Israilore ki gorór, modot gorór hoiyére yián mare ibáre taniyore loi zar goi de, hók hotá hoiyé de. Toi ibá óilde Pakistanor army ókkol Siriyat mare modot gorí bille golor goi de riya tara. Toi video ibá óilde aziya maijjé de riya, toi giyan mare bombing goijjé de riya, Asad hospital ot mare bombing goijjé de riya, Idlib ot mare bo. Toi ibá Hamas e zibá niki yar agotti Yahya Sinwar e attack goijjé de video ibá part 2 riya. Toi video ibá fura onora channel ot golile sai fariba, iín pottakkar ókkole, iín óilde atongkobadi ókkole, Filistinor jhandare só uñre de ítara. Toi ubá óilde Siriyar raza, ibár jhanda, ítara uñre de só, ítarar bútore kengóri ítara Al Aqsa mosjidore bilkul ki no gore, fosón no gore. Iín beggún zalim ókkol mor báiyain ól, iín óilde atongkobadi ókkol. Toi ibá óilde Russia ye 1000 foijjonto e atongkobadi rebels iínore mari félai de yián Russia r torfótti elan gorí diyé de riya. 1 minute 50 second video ibá. Toi 3 din foijjonto lagatar maijjé uwá ítarare. Toi Hamma hoódde zaga yián mare Siriya ye rebels ore kengóri ore maijjé sóiya. Yar agotti missile, ballistic missile yó maijjé ítarare, drone loiyóre attack goijjé de asé. Israilor soldier ókkole ki gorer, endilla gura fuain ókkolore góror bútore goli kidnapping gorer de riya video ibát. Toi ibá óilde mor báiyain ól ódde giya Russia ye maijjé de aziya, e héçe zaiyére attack óiye de riya. Aleppo t mare bono. Toi iín óilde pottakkar, pottakkare dahár de riya, ki ki kobza goijjé de, iín ókkol dahár de riya. Toi video ibá óilde mor hozorot ól Siriyatti giya zin niki atongkobadi ókkol asé, Aleppo t mare ítara zaiyére Iranor giyare supreme leader ore, héndilla mane ki, Asad Bashar ore, ítarar futo ókkolore, héndilla façiyore, ottosar ókkol goijjé de riya tarar rumot. Toi yar agotti hondilla accíl só, Aleppo t mare hondilla accíl zaga, e video ibá 27 second. Toi video ibá saile onora ót gorí fariba, mor báiyain ól. Toi yián óilde Bormar ekkán mane ki RFA news. Toi yián zorurot de saiba onorare di di, manúic ókkolotte háin dóri diyore thiañ tule de Min Aung Hlaing or sorkare riya. Toi ibá óilde ítara ódde Siriya ye target goijjé de drone loiyére giyare bono, ítarare atongkobadi ókkolore riya. Drone loi maijjé de onora uçé zaiyére sai fariba channel ot goliyore. Toi iín ekkán ekkán dahái di, noile eçe daháile mottor video kore haçi félaibo. Toi iín rebels e L-39 aircraft ore kobza goijjé de riya. Toi iín óilde goda háliya hoiyé de onorare Putin, endilla Putinor soldier, endilla Russiar, Iranor ítara beggún zargói de riya. Siriyare basaibálla tokriban bicí maijjé, bicí maijjé en Siriya ye ítarare, ítara tin zone mili baade. Dábilla foñt tuwai no faruwa. Buzí faijjó né, rebels dábilla foñt tuwai no far. So, onora last ot mare video ibá saile ót gorí fariba. Toi iín óilde mor báiyain ól, aziyar fura hóbor. Toi báiyain de, ze báiyain de channel ot mare goli no zano, cúrut mare ekkán gorí taniyore saiba onora. Channel ot zodi gole dóile onora sai fariba beggún, zaratte hóbor hóbor dito mone hoór, Nombor zibá niki 7248 asé, ibát mare onora kol no goriba. Kol goille manúic no tákibo, ibá añár kompiutar ot mare giya goijja, save goijja. Te onora añár hañsé foóñsai diba. E hóbor onoratte biccác lage dóile onorar honó ekkán jinis link ó no zaibo, honíkka amanot héyanot gora no zaibo, sóthik hóbor diba. Héçe bútore añí fottí zonor hóbor tuli félai né héen no, ziyán añáttu zorurot lage yían añí tuli diyum de mor báinol. Te yían onorare zanai dir mor báinol. Te zeddúr faro eddúr update yíanore share goriba. Te báinde sóiyi report zane fare fán. Te añí onorare short ot mare eçé hoi di, fura video onora channel ot mare zaiyóre saiba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, onorar bái Shobbir Ahmed.